Oke, sekarang gua akan memperdengarkan suara aneh yang terekam di dalam rekaman Minecraft Survival 4 gua. Ini dia. Gua menghimbau kalian untuk jangan berkomentar dulu, tonton video ini sampai habis, karena di dalam video ini gua akan menjelaskan suara apa sebenarnya itu. Langsung aja. Halo guys, Stupid Arles di sini. Pada video kali ini gue akan menjelaskan sebuah komentar yang ada di dalam video siapa Elder Guardians gua dari Abian1152. Bang, kok saya main survival ada suara mengerikan, lalu saya keluar dari world. Sebenarnya komentar ini tidak ada hubungannya dengan video siapa Elder Guardians gua. Cuman komentar ini cukup menarik karena di video survival 4 gua, video yang sekarang gua buka ini, gua juga menemukan suara yang aneh. Dan suara itu ternyata terekam di dalam Minecraft gua. Hanya saja di dalam video survival 4 ini kalian gak dapat denger karena gua udah edit sehingga kalian gak bisa denger. Gua ngeditnya gua percepat kalau nggak salah waktu itu. Karena di sini gua nggak bisa denger, maka gua membuka video mentah, video rekaman mentah yang ada di dalam Adobe Premiere Pro gua. Nah, ini dia video mentahnya. Jadi ini adalah video baku, video mentah rekaman dari survival gua yang belum keedit dan gak ada suara gua di dalamnya. Yang ada cuman video Minecraft gua menggali obsidian, menghancurkan obsidian. Terus yang ada selain videonya ada juga audionya. Nah, di bawah sini ada audio, kalian lihat. Sebenarnya awal-awal gua menghancurkan obsidian aman-aman aja. Cuman kalian lihat di audio wave-nya. Sekarang kalian lihat di gelombang audionya. Ada sebuah gelombang yang naik seperti gunung dan kita dengar suara apa itu. Oke. Mungkin ada kalian yang nggak denger, gua akan putar ulang. Dan gua akan menambahkan volumenya sedikit. Oke. Nah, seperti yang kalian lihat, gua sedang menghancurkan obsidian. Tiba-tiba ada sebuah suara. Pasti kalian udah dengar nih. Jadi video ini belum gua edit sama sekali, guys. Video ini adalah video mentah dari survival 4 gua. Kalian bisa lihat buktinya kalau gua hapus semuanya kehapus. Jadi video mentah ini gua review kembali karena salah satu komentar itu yang tadi yang katanya dapat suara mengerikan. Soalnya gue juga dapat suara mengerikan. Tapi kenapa gue nggak masukin di survival 4? Karena gue lupa, guys. Jadi gue langsung memotong dan mempercepat videonya. Padahal gue lupa ternyata di situ ada sebuah suara yang cukup mengerikan, cukup aneh. Nah sekarang coba gue tingkatkan lagi audionya, sangat tinggi. Sekarang kita dengar gimana. Nah, waktu gua mendengar pertama kali, sebenarnya gua cukup bingung juga sih, suaranya datang dari mana gitu. Walaupun memang selama gua bermain Minecraft, gua biasanya mendapatkan suara-suara seperti ini. Cuman gua nggak terlalu mempedulikannya. Kemudian beberapa hari yang lalu, gua melakukan pencarian informasi terhadap suara ini. Dan gua menemukan sebuah artikel yang mengatakan bahwa sebenarnya suara ini adalah fitur yang emang dimasukkan oleh kreator Minecraft ke dalam Minecraft itu sendiri. Jadi gue menemukan artikel yang berkata bahwa suara itu dinamakan ambience atau suasana. Jadi para kreator Minecraft sengaja menaruh suara-suara itu sebagai ambience untuk cave-cave yang ada di dalam Minecraft. Jadi ini dia artikel yang gue temukan, website yang gue temukan. Nah, seperti yang kalian lihat, di sini ada 18 jenis ambience dan semua ambience ini berasal dari Minecraft dan benar-benar ada. Suara yang gue dapatkan di dalam survival 4 gue sama dengan suara nomor 13 yang ada di dalam website ini. Kalian dengar ya. Ini dinamakan ambience atau cave sound. Nah, sekarang gue putar di video mentah gue. Oke, sekali lagi. Oke.
Suara itu sama dengan suara nomor 13 yang ada di website ini. Sama persis. Sehingga gua memberitahukan kepada kalian yang mungkin sering mendapatkan suara-suara aneh, suara seperti ini memang ada di dalam Minecraft, yakni fitur yang diberikan oleh kreator Minecraft dengan nama ambience atau cave sound. Dan cave sound ini atau ambience ini ada 18 jenis suara dari website yang gua baca. Dan kalian bisa melihat 18 suara ini semuanya suara-suara yang aneh dan bergema dan cukup menakutkan jika kalian mainnya sendiri dan di tengah malam. Oke, gua rasa cukup sampai di sini penjelasan gua. Sebenarnya gua nggak ingin bikin video soal ini, tapi karena gua melihat komentar, jadi gua cukup tertarik untuk membuat video ini. Semoga video ini bisa memberikan kalian informasi yang belum kalian tahu dan bisa bermanfaat bagi kalian. Jika kalian suka video ini, silahkan berikan komentar kalian dan like. Dan bagi yang baru, gue ucapkan selamat datang. Silahkan subscribe dan nyalakan lonceng untuk mendapatkan notifikasi terbaru dari video-video gue. Oke, thank you and have fun.